Agiah den angok mangecek saketek banyak. Ah, buliah, buliah, ngecek lah, Bang, ngecek lah, Bang. Lah, den mangecek deh. Mental, paja ko lah kanai mental, makonyo bacok se typingan urang lai. Jadi lah banyak batanyo, masalahnyo Bang Panjul, bako anu se Bang Panjul je kan. Awak mangecek tu dak pandai awak mode tu. Ketika di satu sisi berbicara, awak manyimak. Kalau lah tibo di awak, baru awak ngecek. Kini giliran awak lo ngecek. Apo masalah tu dak Panjul? Masalahnyo mode ko yo, sanak. Sanak Suci, sanak Lamiak, sanak Yuki Arlen, sanak awak. Masalahnyo mode ko. Nyo ndak ado masalahnyo. Sabananyo ko hiburan yang gacor. Jadi urang baduo ko tibo tadi, Suci samo Suci. Nan Ajo Lamiak langsuang lah tibo lo jando baduo ko, cek kan, masih manis. Tibo di Ajo Lamiak nyo roasting urang baduo ko sajadi-jadi, langsuang dapek kawan-kawannyo. Jadi Yuki Arlen ko, nyo minta izin ka awak, lai buliah baang ka Lamiak, Bang, cek. Gas, cek awak kan. Anu sabacak basa jadi sakali. Intinyo kan dari awal Yuki tanyo dulu kan, Bang, buliah bawaang atau indak, kan? Iyo. Misalnyo Yuki lah dipanciang, Bang, lah banyak-banyak Yuki dipanciang, baru Yuki gas lai. Beko salah lo den nah. Alah, jadi tu ah. Nah. Yo, ndak masalahnyo si Pran jo kuciang aia lah sakik kapalo si ko jo Anis Sabila, kan. Iko, Nyo masalahnyo Bang Pran samo Bang Kuciang Aia tu nyo baru masuak, didanganyo muncuang Yuki yang bacirik se. Nyo ndak danga muncuang Lamiak nan muncuang kayak cirik karung. Jadi posisi awak di siko, nan awak tu sok ganteng, nan Suci tu sok rancak jadinyo lai. Kan tu nyimak kami lai gitu ah. Iyo, Yuki kan mambela perempuan. Soalnyo paja ko dari tadi muncuang bari ciladut, ciladut, ciladut. Tu den tanyo ka suhu den lai, "Bang Panjul, izin Bang, buliah Yuki pawaangan paja ko, Bang?" Gas kecek Bang Panjul, den pawaangan lai. Kecuali den ndak ado den pawaangan langsuang, yo salah den. Tapi masalahnyo, aden lah minta izin ka suhu den. Ngalo tu nak di. Salah satu penonton orang yang paling Manganyo tutuiknyo muncuang dek Lamiak tu, busuak angok ah. Angok jaleh tu nyo, Kak, urang Kapuak ko katiak busuak itu, itu Si Yuki ko kama modenyo, Bang, kalau Suci ko hemat urangnyo ko jo. Intan nak tahu atau? Tak ado ke doh hemat a lo. Iyo, den memang boros. Aden memang boros urangnyo. Manga den cakiang-cakiang salero den, apo lai dapek laki mode paja ko. Kuruih dari mode iko badan den sagemoy iko badan den nah. Amuah kuruih mangkarisiak badan den. Mama pede. Tak talok le doh. Ah, Yuki Arlen dilawan. Pantasan nyo dicampaknyo dek laki partamonyo sanak mode itu muncuangnyo kan. Eh, hei, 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 hei. Jan sok tau ang jo kehidupan den. Lai tau ang tu, antah bini ang manyasa nikah jo ang tu. A yang ka didapek, pitih ndak ado, angok busuak lo. Bini antah manyasa lagi kini tu manikah jo si Lamiak. Nyo kalah dek urang, Mat. Nyo kalah dek urang, mace ndak barani, ndak barani lawan mace. Tete layar. Nyo kalau contoh urang kanai mental yo, guys. Inyo ndak barani surang malawan Yuki do, guys. Inyo bawa urang-urang dengan baco typingan. Eh. Kalau nak dibaco typingan, berarti kecewa lo lah penonton. Ndak paralu doh. Iyo, wajar ang baco typingan, ang baru maraso banyak penonton. Ndak ado doh. Wajar, wajar ang baco typingan, buliah penonton ang tu stuck di situ tu gitu ah. Soalnyo kalau tanpa den, penonton ang ndak ado doh, Lamiak, Lamiak. Penonton ang duo nyo, langau samo rami. Ndak barani lawan mace doh. Ndak, awak ndak mau nyabuik itu, jan, jan, awak ndak mau, awak di rumah. Menangkan mama dong. Iya, baca typing taruih, baca typing. Baca typing. Urang kanai mental, baca typing. Kalau urang kanai mental, maka itu guys, tetep, guys, tetep, guys. Caliak den di TikTok ko yo. Tetep, guys. Novela D2. Urang mah ndak pernah den bawa-bawa urang, den tagak surang, udah tu bagak den tawang. Urang bergerombolan mapapuan den. Aden santai bae, ujang-ujang urang tu kanai. Amin. Ndak, Panjul tu nyo, Panjul tu nyo wasit mah, nyo wasit duo suci mah. Nyo yang PK tu mah, yang baparang muncuang, ndak PK, parang muncuang. Jando mah. Tete layar, guys. 400 lagi, guys. Lah panek parang. Oke, oke, oke. Yuki, Yuki. Cubolah pai filter, ada permintaan. Ai, ndak paralu ang jauah-jauah suruah den lah pai filter, tetap juo ancak masalah HP den maha. Ang tanyo se Panjul, bajarawek ndak muko den. Hah? Aduh, wah. Ndak paralu doh. Beko den lah pai filter den nak. Beko ang kecekan, "Oh, HP kau rancak tu." Yo wajar, HP den 16 Pro Max 1 tera. Jadi, baa ka baa, tetap rancak den di HP iPhone ko, gampang. Ang kawan jo Bang Panjul, ang tanyo Panjul Uye tu. Bajarawek muko Yuki Arlen, magrib kah Yuki Arlen, ang tanyo. Ini lawan Persigo, habis main go, yo. Lamiak ko kalau di kehidupan nyata mah pasti induak-induak. Oi. Den lawan penonton ang Lamiak, tanang Lamiak, bia banyak penonton ang, bia marasoan ang kayak den Lamiak. Den baik Lamiak. Abang, abang izin turun lo, abang izin turun lo. Oh, turun lah. Kalau Pak RT lah turun, ah, rakyat turun lah, eh. Lah, lah, ya, sado, Ci, Ci. Oi, jando lah. Lah, jando. Jando lupa. Balayang dang, balayang dang, ang bini ang maleh. Jando lupa. Oke, Jo. Siti, izin turun lo, baterai jo saketek tinggalnyo. Yo, hari ka magrib lah.